Wel, credwch neu beidio, dwi wedi gadael y patch am unwaith a dwi wedi dod draw am dro i Botwnog ger Pwllheli i roi help llaw i Canolfan Felin Fach efo'i prosiect garddio nhw. Cynllun gardd Canolfan Felin Fach di fan hyn, ac da ni yn gwneud gweithgaredda garddio. Cynllun ydi o i bobl sydd yn dod dros broblemau iechyd meddwl, alcohol a cyffuriau. Ond hefyd i bobl sydd wrach yn teimlo chydig bach yn ynysig yn eu cymuned a jyst angen cwmni a dipyn bach o gefnogaeth a chyngor. A wedyn mae o jyst yn estyniad go iawn o'r gwasanaethau sy'n cael eu cynnig gan y Canolfan yn Pwllheli. Da ni'n tyfu bob math o wahanol lysia, bach o floda, per lysia. So beth sydd ar y gweill heddiw ma ta? Wel, da ni wedi palu twll, a mae gennym ni Anna Williams efo ni o Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru, a hi di'r arbenigwr ar garddio bywyd gwyllt, a fydd hi yn arwain ar y gwaith o wneud y pwll. Pam ydych chi'n llenwi'r pwll neis ma wan efo cerrig? Wel, rydyn rhoi rai cerrig ar y gwylod, achos mae chlyffantod medru fynd o dan y cerrig os na lle, a hefyd mae'n haws i plannu planhigion. O pa fath o blanhigion ydych chi'n mynd i fod yn reid yn y dŵr yna? O, mae gen i lot o blanhigion gwahanol. Mae gen i millwort, hefyd starwort, wedi hwn. Reit. Ac da ni eisiau cael rai planhigion ar y ochrau hefyd, planhigion gwahanol. A beth yw pwrpas y planhigion, lle beth i gwaith nhw, be maen nhw'n mynd i fod yn neud? Wel, maen nhw'n bwyd ar gyfer pethau fel medwach y dŵr a chlyffantod. Ia, a pryfaid ysyn... Ia. Reit. Ac hefyd maen nhw'n rhoi ocsigen i dŵr. A fysa'i greiddiau nhw defnyddio y maeth sydd wedi dŵad o'r pridd a bethau sy'n nhw'n ymsigno nhw a cnau y dŵr ella fyd fysa. Gywir, gywir. Faint o hir mae'r prosiect wedi bod yn ymlaen am lle? Bron union i flwyddyn i rwan. Wel, doedd na'm byd o gwbl yma i ddechrau. Oedd hi'n gau, oedd wedi cael ei aredig. A wedyn mae'r holl safle wedi cael ei drawsnewid go iawn ers hynny. Oes o lot o bobl yn dod yma i ymuno yn yr ardd lle? Oes, mae'n amrywio lot o wsos i wsos. Ond mae gennym ni rhai ffyddloniad sydd yn dod o hyd, da. Ia, dal o allan. Mae nhw wrth i bodda'n garddio, yn dydy? Yndyn, tad. Dwi'n meddwl bod yn gret i bobl gweld rhywbeth maen nhw wedi llwyddo i'w gyflawni, rhywbeth gweledol, lle, da.